hacer un experimento de cambio temporal. Acá tenemos un hielo y acá tenemos agua hirviendo. Lo que vamos a hacer, vamos a meter el hielo en el agua. Ahí se está metiendo y vamos a ver que se deshaga el hielo, que se deshace. Aquí vemos, ya se está deshaciendo. Se deshace, se deshace, se deshace, se deshace y ya, se deshizo. Y entonces es un cambio temporal porque si el agua lo metemos en el congelador se va a volver hielo otra vez. Y miren, ahora vamos a pasar con el otro experimento que va a ser un papel con el fuego. Y entonces acá tenemos el papel y lo vamos a poner en el fuego. Este va a ser un cambio permanente. Ahorita lo van a ver. Lo ponemos en el fuego. Y entonces, como están viendo, pues esto ya es casi, o sea, ya no se puede hacer nada con la hoja. Ya no puedes escribir, ya no puedes hacer nada con la hoja, pues. Y por eso es un cambio permanente. Muchas gracias por ver el video.